Корней Чуковский аттыг уругларның ном саңынга республика чергелиг семинар болган. Кожууннарның шупту библиотекарьларын чыып, тергииннерни шаңнап мактаан. Камила Монгушка сөс. Эртинени черден казар, эртемнерни номдан тывар. Шак мындыг кыйгының адаа-биле семинарны ажыткан. 10 ажыг кожууннуң ном саңнарының ажылдакчылары мында чыглып келген. Чыыштың кол темазы — республикада ном саңнарын сайзырадыры. Семинарның кол сорулгазы дээрге проектилер-биле ажылче угландырыышкын, оон соонда ажылдакчыларның билиин бедидериниң дугайында мындыг айтырыгларны көдүрүп, бо семинарывысты эрттирип турар бис. Хөй чылдарда ажылдаан болгаштың эки ажылдап чоруур ажылдакчыларны шаңнап, бистиң библиотеканың хүндүлел бижиктери-биле шаңнап мактадывыс бөгүн. Тергииннерниң санынче Тес-Хем, Чөөн-Хемчик болгаш Мөңгүн-Тайга кожууннарның библиотекалары кирген. Эла Сарыглар Самагалдайның уруглар ном саңында 8 чыл ажылдап турар. Бо чылдарның дургузунда хөй-хөй чаштарның номга ынакшылын оттурган. Семинар үезинде кадыы кызыгаарлыг чаштар-биле канчаар ажылдап болурунуң аргалары-биле сүмележип, дуржулгазы-биле үлешкен. Рейтингиле көргүзүү-биле алырга, бистиң Тес-Хем кожууннуң Чодук Кара-Күске аттыг уруглар ном саңы бирги черде болган бис. Колдуунда 2021 чылда онлайн хевирге чоруп турган, чүгле кожуун эвес, республика база эвес, Россия девискээринде эртип турар хемчеглерге, онлайн хевирге болуп турар хемчеглерге шуптузун кызып тургаштың, киржип турган бис. Бичии уруглар улустар ышкаштың эвес, бичии уруглар ажык, кижизиг болгаштың дыңнангыр боор ийин. «Культура» деп национал программаның ачызында «Сарлык — тайга черим чараш малы» деп төлевилелди мөңгүн-тайгажылар камгалап алганнар. Федералдыг акшаландырыышкынның дузазы-биле тус черниң библиотеказы онза мал сарлыктың дугайында бижиттинген номну чырыкче үндүрер. Сарлык болза шынап-ла тайга черде чурттап чоруур бистиң Мөңгүн-Тайга кожууннуң чурттакчыларының эң ыдыктыг малы болуп турар. Бо төлевилелди болза Кызыл-Хая көдээ библиотеканың болза эргелекчизиниң эрттирген байырлалы болуп турар. Бо төлевилел-биле болза база ном үндүрер деп турар, ол сарлык дугайында, шупту сарлык дугайында чүүлдерни тып, ол шинчилел ажылын кылгаш, улуг ном үндүрер ындыг сорулгалыг. 2018 чылда республиканың бичии уруглар ном саңнары каттыжып, чаңгыс эвилелди тургускан. 3 чылдың дургузунда 10 ажыг төлевилелдерни боттандырган, 4 миллион ажыг рубльди шиңгээткен. «Төрээн суурум номчуп тур», «Авам, ачам — номчукчу» дээн чижектиг төлевилелдер суур бүрүзүнде идепкейлиг боттанып, чурттакчы чонну хаара тырткан. Сөөлгү үеде бичии уругларга хамаарышкан номнар, тоолдар чыындызы болгаш комикстер хөйү-биле чырыкче бедик деңнелде үнүп эгелээн. Ном сеткүүлге ынак, хумагалыг библиотека ажылдакчыларының ачызында дээр болза чигзиниг чок. Камила Монгуш, Чингис Иргит, медээлер.